Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. I fer mwan tre gran plezir. Listwar, lenspirasyon ek ekselans, sa ti santiman yer swar, letan en bodybuilder, 52 an, ek enn bann judoka pli dominan Sesel, ti ranport pli gro loner dan spor Sesel pandan 39yenm seremoni kouronnman meyer atlet. Bodybuilder veteran Rodney Henriette ek judoka Amanda Payet ti ganny kouronnen meyer parmi meyer pandan seremoni ki ti fer yer swar kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Sa levennman prestizye ti anmenn ansanm bann elit dan spor Sesel, atlet plito, lantrener, zofisye ek envite, tou ti'n rasanble pour selebre ekselans ek devosyon dan spor Seselwa. Aze 52 an, Rodney Henriette in prouve ki laz i vreman zis en nimero. Sa bodybuilder veteran in konn en sezon remarkab, kot in kontinyen domin lasenn avek sa menm disiplin ek entansite ki'n defini son long karyer. Akote bann dan son kategori laz e parfwa bann pli zenn, Henriette in demontre bann kondisyonnman eksepsyonnel, simetri ek prezans lo stage, bann kalite ki'n fer li enn bann meyer bodybuilder dan sa spor isi Sesel. Wit meday lor ek trwa larzan i son bilan dan trwa konpetisyon enternasyonal an 2025. Sa i Candy Classic NPC ki ti fer Sid Afrik, Diamond Classic Bodybuilding ek NPC European Masters World Championship Milan, Itali. Son viktwar yer swar ti ganny zwenn par gran laplodisman, non selman pour son lakonplisman lannen pase, me pour plizyer lannen kontribisyon dan sa spor. Parkour Rodney i enn ranpli avek rezilyans, gard son form fizik lo son pik, menm si in ariv dan son senkantenn lannen. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki en bodybuilder i ranport tit meyer atlet pour lannen, apre Wallace Dorasamy an 2024. Mon ti annan sans ki parmi meyer akoz ti preske Novanm, so ti preske lafen bann sezon spor Sesel, e ti napa atlet ki ti anmenn preske menm tape. So, sa meday lor pour mwan Lerop, ti, mon kapab dir, ti preske asir pour li menm. Yeah. E Rodney, i fer dezyenm lannen konsekitiv la ki nou vwar bann bodybuilder si oule pe ranport pli gro tit dan spor Sesel. Alor, en pti pe, ki sa i vedir si oule pour bodybuilding Sesel? Pour mwan kapab dir, i en loner pour nou. Akoz nou en spor ki nou dan Sport Award plizyer lannen. An 2014, i sorti dezyenm. E apre sa, nou la sirtou bann finalis. Me dousman, dousman, nou pe konmans monte, e nou pe monte nou lafors. E pour mwan, mon kapab dir, i en motivasyon pour bann zenn ki pe monte, bann sportsman, konmsi kontinyen pous devan. E pour mwan, personnelman menm, pour mwan, i en step forward. Pour mwan kontinyen pous devan dan mon karyer bodybuilding. Rodney i ranport tit meyer atlet par devan bokser Giovanni Bouzin, judoka Alexander Kilendo, karateka Martin Lebon ek lot bokser Lorenzo Born. E meyer atlet fanm pour lannen 2025, sa tit i al pour Amanda Payet. Lo kote bann fanm, ti en lot sapit tournan dan karyer judoka Amanda Payet. En lafors konsistan lo tatami, Payet in delivre bann performans ekselan pandan sezon pase, ki'n ranforsi son repitasyon konman enn bann meyer fanm dan spor konba isi Sesel. Son lannen ti marke par bann bon performans dan toulede konpetisyon lokal e enternasyonal, kot la i ti demontre lentelizans taktik, lafors fizik ek rezilyans mantal. Abilite Payet pour perform anba presyon in en parti entegral son sikse, e sa in fer ki ankor enn fwa an 2025, in fini konman meyer judoka lo kote bann fanm. De meday lor ek de larzan in apiy son kandidatir pour li pase devan lezot. Santi mwan happy pour ganny sa meyer. Koz en pti pe lo bann rezilta si oule, letan ou get en pti pe bann rezilta, eski i annan en partikilye ou krwar ki'n zwe en rol pour kapab ranport sa tit ozordi? Wi, i annan, sa African Open ki mon'n ale. Kwa ki nou ekspekte avek Amanda sezon prosenn la, pour sa lannen 2026? Well, mon kontinyen mon konpetisyon. Zedi mon pe deplase pour al konpetisyon Moris e mon fer mon rezilta. Zwer volleyball Angelique Adeline, sprinter Natasha Chetty, Lot zwer volleyball Hillary Nourrice ek atlet sot an oter Emisha Victorin in fini parmi sa premye senk. Lo kote meyer zenn atlet fiy pour lannen 2025, se atlet lev pwa Sharina Anthony ki'n retenir son tit. Sharina i osi antre dan liv listwar pour vin parmi bann meyer zenn atlet ki'n reisi defann zot tit konsekitivman. In ganny kouronnen apre fer sikse dan Zwe Lafrik pour bann zenn, kot i ti ranport trwa meday lor. Par kont, meyer zenn atlet maskilen pour lannen i Emmanuel Batin, ki ti osi ranport en meday bronz dan Zwe Lafrik ek CJSOI. Pli gro lakonplisman in al pour Sharina Anthony, atlet ki lev pwa, ki'n reisi retenir son tit meyer zenn atlet pour lannen. Sa apre ki i ti ranport sa menm tit pour 2024. Sa fwa si pour 2025, Sharina Anthony ti fer monte paviyon Sesel dan katriyenm Zwe Lafrik pour bann zenn ki ti fer Angola an Desanm, ler i ti ranport trwa meday lor e i ti osi ranport trwa meday bronz dan Zwe CJSOI ki ti fer isi le 1er a 10 Out. Sharina Anthony i osi meyer atlet lev pwa pour 2025, i vin selman setyenm zenn atlet fiy pour defann son tit konsekitivman, pli resan an 2015, 2016, Tina Zer, Felicity Passon. Mon kontan, mon pa'n ekspekte. Mon vreman kontan. E i fer ou dezyenm fwa konsekitiv, lannen, I mean, 2024, ankor 2025. En pti pe si ou le krwar ki ou krwar ki'n fer, ki'n zwe en rol pour kapab retenir sa tit? Pour sa konpetisyon ki mon'n ale, African Youth, Desanm, mon ti ale, mon ti aport trwa meday lor. Zisteman la, ki nou ekspekte avek ou sa lannen? Sa lannen, travay pli dir, avans pli devan. Vi ki mon lo injury, mon pa pou dekouraze, mon pou kontinyen. E mon remersi Bondye ki a kontinyen donn mwan sa kouraz, lafors, e mon paran, mon coach, mon fanmir, mon bann koleg, e mon dir zot mersi ki zot la dan mon kote pour lannen 2025, e mon dir zot en gro mersi. Anthony i bat son koleg atlet lev pwa, Chloé Testa, ki'n fini dezyenm apre ranport trwa meday larzan dan Zwe Lafrik pour bann zenn. E trwazyenm i nazer Angelina Smyth, ki pa'n reisi retenir son tit, e yer se son kouzin ki ti kolekte son pri. Par kont, lo kote bann meyer zenn garson, judoka Pralinwa, Emmanuel Batin, se li ki venker apre ranport en meday bronz dan Zwe Lafrik pour bann zenn ki ti fer Angola. Meday bronz ki'n osi ranporte dan CJSOI, meday lor dan konpetisyon Timo ek Tise, e osi i ti sanpyon son kategori dan Praslin Open. Dir mersi bann dimoun ki'n la dan mon kote, ki'n train mwan pour mon ariv la ozordi. Pa'n ekspekte mon ti pran best pour junior ozordi. Be toudmenm, kwa ki ou krwar in kapab fer ou ranport sa tit ozordi? Train dir, tou, al train letan bezwen. Emmanuel, ou aze selman 17 an. Alor, en pti pe la, ki pli lwen ou anvi arive dan judo? Wi, petet mon kapab ariv Zwe de Zil, oubyen Olenpik. E zisteman, lannen prosenn, i lannen Zwe de Zil, alor, en pti pe, eski sa i enn ou target la? Well, deza al train dir pour mwan, kekfwa kapab ganny en plas pour mwan ariv Zwe de Zil. Emmanuel Batin in bat le de bokser Shane Finesse ek Franco Zialor pour ranport sa tit meyer. Dan sa seremoni, 39yenm edisyon Sports Award ti osi annan bann pri spesyal. Melitna Marie e Derrick Andrew ti resipyan pour Minister's Award lannen 2025. Nadejane, ki'n enn bann lantrener par deryer sikse judo lannen pase, ti fini konman meyer lantrener. Minister's Award i en pri ki'n ganny ofer par Minis Sport li menm. Sa pri i rekonnet zefor en zonm ouswa en fanm ki'n kontribye dan sport Sesel pour bokou lannen. Sa lannen, de dimoun ti ganny rekonpanse. Premye ti Melitna Marie. Milina in zwe rol kle dan devlopman refereeing dan foutbol Sesel, kot in refri depi 1995. Milina i osi en match assessor pour CAF e sel refri madanm Seselwa ki annan license lokal e enternasyonal. Se son garson Yelvani Marie ki ti kolekte son pri. Lot dimoun ki ti kolekte sa pri Minister's Award i en zonm ki'n kontribye bokou dan volleyball, sirtou lo ki konsern devlopman zenn dan sa sport, sa se pa lot ki Derrick Andrew. Msye Andrew in fer 17 an konman en ansenyan ledikasyon fizik, in en refri volleyball lokal e enternasyonal depi 1998. Derrick in osi fer sikse konman en lantrener kot parmi son lakonplisman i de tit sanpyon klib Losean Endyen avek lekip Cascade. Pandan 40 an mon'n dan sport, mon byen kontan ozordi minis konpletman dan sport, e mon dezapwentman se Federasyon Volleyball la, Federasyon Volleyball i annan gro game pe fer, sanpyon klib, mon kit tou kou loter volleyball Sesel, mon kan sal volleyball zone 7 refri, e Federasyon Seselwa in met mwan ater sa konpetisyon, e gran mersi gouvernman ki'n war mwan, mon byen kontan. Mon'n fer pli ta letan NYS mwan. Mon'n fer NYS mwan, mon ti koordinater sport pour 4 an dan lekol, mon'n fini, mon annan 23 an NSC, mon'n kontinyen mwan devlopman refri, game lekol, e mon kontinyen fer dan NSC, mon pou touzour fer sa mwan. In annan en pri spesyal ki rekonnet zefor travay atlet e osi zofisye. Sa pri ti al pour Federasyon Foutbol, kot la enn bann pli gro sikse e levennman sportif lannen pase ti sirman Lakoup Mondyal Beach Soccer World Cup. Sesel ti vin premye pei lo kontinan Lafrik pour akeyir sa konpetisyon. Ti annan en pri ki premye fwa i donnen dan seremoni kouronnman meyer atlet, sa ti pour rekonnet e kontinyen ankouraz bann atlet otreman kapab, avek bi kontinyen ankouraz zot pour zot kontribisyon remarkab ki zot pe kontinyelman fer dan sport Sesel. Se Minis Lazenes ek Sport Carl Cybelle ki ti fer sa loner pour prezant sa pri avek Claudia Anakoura ki en manm lo Lasosyasyon Handisport. Tandis ki Nadi Jeanne, li ti ranport pri pour meyer lantrener 2025. Nadi ki en lantrener judo, i ti enstrimantal dan preparasyon bann judoka pour zwe CJSOI e lekip nasyonal pour konpetisyon Africa Open. Nadi i annan sentir nwanr katriyenm dan ki grad pli o dan Sesel dan son disiplin sport. Montre determinasyon ki mon kontinyen pouse pour donn bann marmay maksimonm ki mon gannyen as en judoka. E osi, i montre mwan ki sa semen ki mon pe fer ek bann marmay i en bon parkour e i donn mwan lankourazman pour mon kapab kontinyen. Zisteman, dapre ou, kwa ki ou fer an plis ki'n fer ou pase devan lezot? Wi, mon krwar pour bann marmay ki'n tonm dan bann meyer, e parey ou war Menla in ganny meyer, e Emmanuel Batin osi ki pe antrenn ek national team i meyer, e Alexander Killedo osi in tonm dan bann meyer. Mon krwar bon performans ki nou'n fer, atlet in fer 2025, ki'n kapab fer mon ranport sa pri pour meyer coach. Sport pa pou marse san travay e devouman bann zofisye ki fer bann match e bann tournwa deroul byen. Sa lannen ti annan nef finalis e se Shadji Padayachi ki en zofisye foutbol ki ranport sa pri. La i vin trwazyenm zofisye refri konsekitif pour ranport sa pri kot i ranplas Kiran Youssef e Hensley Petrus ki'n ranport sa pri sa dernyen de lannen. Shadji i asistan refri pour FIFA, kot la in zofisye plizyer match enternasyonal dan COSAFA Senior Cup, CAF Champions League e osi CAF Confederation Cup. Pri pour meyer lekol 2025 ti al pour Plaisance lo kote primer, ki fer zot retenir zot tit. E lo kote segonder, se lekol ki ti fer fraka dan atletik enterskoler lannen pase, Praslin Segonder, ki dekros sa enn tit. Nou vwar aksyon dan 30yenm edisyon sanpyona klib sanpyon Losean Endyen ki pe fer isi Sesel aprezan. Lekip Pralinwa Brotherhood pe al zwe son match Pool D kont lekip Rodrig Orange. Ankor dan en pti moman, zot pe sofe la avan zot konmans servis. I annan ARSU Ladies ki li fek fini zwe, i bat sanpyon lannen pase, Tampon Gecko, 3 set lo 2. ARSU i sorti 2 set deryer pour li triyonfe, set score 22-25, 23-25, 25-19, 25-17 e 15 lo 10. Pli boner, zoli viktwar pour Premium Cobra Ladies, lot lekip Seselwa ki'n zwe ozordi. Zot bat lekip Malgas, Gendarmerie Nationale, 25-21, 25-14 e 25-14. Yer, Sa de lekip in zwe, sa de lekip madanm, ARSU Ladies i ranport son premye match Pool B an rout pour esey al rakle en lot tit. Zot lekip ki'n ranport plis trofe dan Zone 7, tandis ki Premium Cobra Ladies, zot perdi zot match 3 lo 0 kont Saint Denis Olympique sorti La Réunion. Premium Cobra Ladies pa nouvo avek sa konpetisyon, zot antre dan sa match toudmenm konmdir koze, napa nanryen pour perdi, me anmenmtan montre kwa ki zot kapab. Zot parfwa leskor kit zot, me ler zot konsyan ti annan bann zoli zwe, parey ver lafen premye set kot Vanita Rose in enn bann zwer ki'n aport pwen pour son lekip. Me toudmenm, Saint Denis Olympique ti reste persistan e atraver latak Stéphanie Latour, sa lekip reyonnez i pran premye set 25-21. Ti preski menm senaryo dan dezyenm set, Latour ti pe kontinyelman fer konte son bann smash pwisan, tandis ki Cobra zot, ler zot ratrap skor, ti swiv par bann seri fot endividyel ki fer ki skor i esap zot. Saint Denis i ale pour ranport sa set 25 lo 20. Cobra ti antre dan sa trwazyenm set avek en lot lespri, zot ti annan en pti pe plis kontrol de sa ki zot ti pe fer e menm pli agresiv avek defans lo net. Zis parey isi, ler Katrina i met en miray pour anpes Stéphanie skor. Atraver latak Katrina Simon li menm, Petrina Victor, Terryl Sangouar e Vanita Rose, zot ti kapab reste devan dan sa trwazyenm set, 7-3, 12-6 e menm 20-16. Dan lespri, ti pou rakle sa set e apre ale rod lot, me ankor mank konsistans e anvlope par lemosyon, ti kas en pti pe konsantrasyon e fer zot kontinyelman fer fot, sirtou avek move plasman dan defans ki fer zot ganny pini, perdi sa set, donk perdi sa match. ARSU Ladies an nwar in osi an aksyon yer, zot match Pool B ti kont Quatre Bornes Volleyball Club, de lekip ki'n fer fas kont kanmarad a plizyer repriz dan bann edisyon oparavan. Se plito sa lekip Morisyen ki'n annan en lavantaz anplis lo ARSU, akoz zot ki pran premye set 25 lo 20. Me apre, tou ti baskil dan kote ARSU, bann latak Petra Richard e bann zoli defans lo net in gard zot dan zwe. Pa ti drol vwar zot egalize en set partou lo skor 25-17 ki relans zot dan konpetisyon. ARSU ti kontinyen fer sa ki zot pe fer byen. Servis byen, bann latak ki zot ti fer konte e bann zwe entelizan ki destabiliz defans zot oponan. Zot ale pour pran le de lezot set, 25-23 e 25-23, apiye par piblik Seselwa ki'n siwle sa setyenm zwer. Demen i katriyenm lazournen sa sanpyona avek bann match poul lo progranm. Annou vwar en pti pe bann match ki pou annan atraver fixtures. Premye match pou konmans 8h30 bomaten parey labitid, match Pool C pour bann zonm kot Singoni sorti Mayotte pou anfas New Mashua sorti Komor. Toudswit apre, touzour en rankont Pool C, Gendarmerie Nationale pour Madagascar pou rankontre klib Morisyen Quatre Bornes Volleyball Club. Lekip fanm Gendarmerie Nationale pou zwe zis apre kont Saint Denis Olympique sorti La Réunion, zot osi zot dan group C pour bann fanm. Match Pool B pour bann fanm i ekspekte konmanse 1 er apremidi, an aksyon, Tampon Gecko pour La Réunion e lekip fanm Quatre Bornes sorti Moris. Bann Seselwa pou an aksyon zot osi, ARSU Ladies pou zwe kont klib Reyonne, Moineau Volley Pays. City Ladies pou anfas lekip Morisyen Rodrigues Orange dan zot rankont Pool A. Dernyen match lo progranm i match Pool B ant Port Louis Fire Star sorti Moris e klib Seselwa Neo Boys. Sa match i ekspekte konmanse 5h30. Tou bann match pou an direk lo SBC 3, parey in leka depi konpetisyon in konmanse. Sa dernyen match, ler Neo Boys pe zwe, pou osi lo Radio Sesel. Lo ou telefonn osi ou kapab ekout komanter atraver laplikasyon SBC Radio, ouswa menm swiv bann match lo SBC Plus. E de pti mo lo Premier League Angle pour nou termin bilten. I annan Arsenal avek Chelsea la ki fek konmans zot match 8h30. Anefe, Arsenal in met en gol dan 21yenm minit, se Saliba ki loter. Bann lezot match ki'n zwe ozordi, tousala in fini 2 gol lo 1. Brighton i fer viktwar lo Nottingham Forest, Fulham i bat Tottenham Hotspur, apre Manchester United, li, i fer viktwar lo Crystal Palace. Vwala, sete nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.